Bonzour. Mersi ki ou'nn aksepte nou linvitasion. Gran plezir. Donk, nou pe koz lindepandans, se 50 an de lindepandans. Ki souvenir ou garde de sa period la, ou? Ou kone, nou pa bliye sa zour istorik la, zour nou gagn nou liberte. Ti ena boukou de zwa, me osi boukou de tansion. Ti fek ena bann bagar rasial, zis avan. La trazedi osi, ou le ki ti ena enn kanpagn tre kominal avan lindepandans, kont swadizan lezemoni indou, avek rezilta 44 poursan dimoun vot kont lindepandans. Enn zafer ase rar sa. Pou gagn 44 poursan dimoun vot kont zot pei, zot prop lindepandans. E sa zour la, mo rapel, ti ena bann rimer fol, parski PMSD ti donn mo dord, li pou boykot leve drapo. Alor, bann rimer, sete ki PMSD pe prepar bann, pou ena bann dezord. Donk, ti ena boukou de tansion. Ofet, mo trouve Gaëtan Duval inn explik sa pli tar dan so liv, pou dir ki li, ofet, li dir so pa vini pou anpes, zisteman, ena bann clash ant bann partizan. Apre, ti ena boukou fierte, zwa, kom lamazorite de Morisien, sirtou kan nou trouv sa Union Jack la pe bese, e drapo morisien ki pe monte, avek osi, premie fwa tann lantem nasional ki Gentil fer, e ki mo regrete, mo trouv Gentil pa invite, donk, mo ti pe invit li, mwa. E, me pena nanye de, sa pa bliye, parski pena nanye konparab plis ki ou liberte. Donk, liberte de, dan tout fason, liberte fasone ou destin, deside pou oumem, pa lezot ki deside a nou plas. Donk, sa mo souvenir. Ou ti Moris alepok la, ou ti... Wi, wi. Wi, wi. Ou ti al Champ de Mars, ou? Wi, wi, mo ti al ek mo papa, non selman Champ de Mars, ti al Arya Sabha, gramatin. E mo krwar ti le remersie zot parski zot fer enn bel kanpagn pou sifraz iniversel. E nou pa kapav disosie lindepandans avek le Parti Travayis. Wi. Ki sa lapor sa parti la amene pou ki nou resi gagn zisteman lindepandans? Wi, wi. Me so rol ti krisial. Se Parti Travayis ki revandik lindepandans. E ena enn foste ki sertenn, mo panse enn dimoun dir li, apre tou dimoun krwar li laverite. Souvan avek sa Moris. Parti Travayis pe revandik lindepandans depi lezane 50, hein. Dayer, ena enn let, e li, sa, li dan archiv. Parti Travayis demann a Guy Rozemont, ki ti le prezidan alepok, ekrir enn let sekreter deta angle pou demann lindepandans. E dayer, bann Angle avoy enn komiser isi, swivan set let, pou gete ki pozision Moris. E sa komiser angle la fer bann komanter dezastrez pou Moris. Li dir se inposib pou donn zot lindepandans, se enn pei divize orizontalman, vertikalman e san resours. Sa ki mo pe dir lor Guy Rozemont la, li dokimante dan le liv de Serge Rivière, ki inn ekrir enn biografi sur Rozemont. Me se enn long konba. Rapel mwa osi seki Titmuss e Mead inn dir apre, wi, profeser, ki Lil Moris est voué à l'échec. Parski li dir ena enn population explosion, zot divize bout an bout, zot pa enn nasion, zot diferan group, e zot pena okenn resours apar kann asik, donk pa pou kapav sorti dan maras ekonomik ki pe vini devan. Donk, kouma dir, enn long lalit. Ena enn zafer ki dimoun pa kone. Sirtou sertin dir sa. Sir Seewoosagur inn deza rakont nou ki kan li kit Langleter an 1935, li ekrir enn let enn so bann ami ki ti enn poet, enn literer. E ladan li dir li ki bann zafer ki li ti anvi fer pou Moris. Li koz drwa de travayer, sifraz iniversel, welfare state, ledikasion, plizier zafer. Donk, se enn vizion. E li terminn par, li pou rod lindepandans Moris, 1935, nou koze la. E sa dimoun la ekrir li enn let, zis avan lindepandans, pou dir li, pe to'nn resi tousala, dernie letap, se sa, e sa ki mo krwar to pe al resi la, avan eleksion. Donk, pou montre ou ki se pa yer. Donk, Parti Travayis, so rol krisial. Dayer, dan la konferans konstitisionel de 56, si mo pa tronpe, se la ki Parti Travayis exize ki ena sifraz iniversel. San sifraz iniversel, pa ti pou ena lindepandans. Parski enn group dimoun ki ti pe vote. pa ti pou ena donk lindepandans. E lot zafer ki mo panse, Sir Seewoosagur kone kouma pou navige, parski ti ena sa kanpagn kominal la, ki ti danzere pou lepei, parski li pe diviz lepei. Se poukwa mo panse linn abil pou realize ki pe arive, e linn perswad e CAM, Razak Mohamed, e Sookdeo Bissoondoyal de LFB, de vinn ansam lor mem platform sou banier Parti de Lindepandans pou lager pou lindepandans. E mo panse si li pa ti la, batay la ti pou pli dir, ki kone ti pou gagn asosiasion mem, nou ti a vinn inpe kouma enn departman angle kouma La Réunion ete zordi. SSR ti osi, o depar, ti pou enn asosiasion, li. Non, se fo. Dapre bann dokiman ki'nn deklasifie resaman. Non, non, li fo. Dayer, zafer mo bizin dir ou, kan nou koz dokiman deklasifie, mo deza dir sa. Angle sir bann dokiman. Ena bann zafer li bife la. Ki dir ou tou seki linn ekrir la vre la? Pa Labib sa. Me selman, li pa ti pou lasosiasion zame li. Seki li ti ete, lasosiasion sete Duval, PMSD ki ti pou lasosiasion. Seki Sir Seewoosagur dir a enn sertin moman, piske li trouv ena enn bel, boukou dimoun kont lindepandans akoz sa kanpagn kominal la, li dir koumsa ki petet dan sa ka la, si pa pou fer lindepandans, ti bizin rod ki Moris vinn sou titel de Nasion Zini. Sa ki li dir. Titel de Nasion Zini. Se enn abilite extraordiner, parski Jules Koenig, ki ti lider PMSD alepok, ankor lider, li trouv leze tre vit, li. Li fer enn deklarasion dan Morisien. Li dir, pa krwar Ramgoolam enn sel minit. Il a changé, mo rapel lemo, hein, il a changé son fusil d'épaule. Se lindepandans lobzektif, li pe fer enn diversion. Jules Koenig dir sa. Kan nou koz lindepandans, nou bizin asosie lindepandans ek Chagos. Donk, wi, boukou dimoun dir ki SSR ti vann Chagos pou ki nou gagn lindepandans. Sa, mem ki dir sa. Donk, ki'nn deroule, eski vremem SSR inn vann Chagos? Me absoliman fo. Ou kone, seki mo trouv drol, kifer dimoun aksepte seki enn lot dimoun dir, sirtou enn opozan, me pa fer resers. E si ou fer resers, dayer kan nou al devan tribinal, boukou resers dan bann papie la, bann dokiman la, epi, hein, ena trwa liv, mo krwar se pa sink. Premie kiksoz, seki, dayer mo trouv plizier dimoun inn dir li, inkli Gaëtan Duval apre. Premie zafer ki'nn arive, premie difikilte, seki nou divize. Si nou ti ini, nou ena bann diferans politik, me pou lindepandans, tou dimoun ti ini. Angle ti pou gagn boukou plis difikilte. E Angle inn trouv enn pei divize, preske lamwatie dimoun kont lindepandans, bann lider ki pe vini pe kont lindepandans. E ou konn sistem Angle, kouma li gagn, li divide and rule. Get seki li fer dan Lenn. Me la, li gagn pei ki pa bizin divide and rule parski zot deza divize, zot. Pe li gagn sa lor kado. Donk, linn servi sa pou fer boukou plis de difikilte. Ti ena bann pourparle ki'nn fer deryer ledo osi. Lot pe dir Lenn pou kontrol Moris, lot, lot, lot. Tou sa, ti ena. Donk, premie zafer ki, erer ki nou fer, se ki nou divize. Tou dimoun ti bizin pou lindepandans. Zordi, tou dimoun, bann dimoun ki ti bien kont, zordi pe lev drapo Morisien la. Zot pli kontan ki bann indepandantis la mem la. Me premie zafer, divize. Deziem zafer, nou pa ti enn pei nasion souverenn, nou ti ankor enn koloni britanik an 65. E donk, nou pa kapav deside noumem. Mo fer ou rapel, alepok, Konsey de Minis ti pe prezide par le gouverner, Sir John Shaw Rennie, ki ti ena tou le pouvwar exekitif, hein. E donk, nou ti dan enn relasion, kapav dir master-servant. Nou pa kapav deside par noumem. Dayer, bann argiman ki nou servi. E, donk, mo amenn li la, si ou le get li, dan tet-a-tet ki Sir Seewoosagur gagne avek Harold Wilson a Downing Street. Harold Wilson inn brief avan pou dir li ki kantite bann Morisien divize lor lakestion lindepandans. Donk, li bien okouran. Ki li vinn dir? Li dir trwa kiksoz. Li dir Sir Seewoosagur, ou kone, se enn pir aksidan de listwar ki Diego Garcia pe administre par Moris sou administrasion britanik. Li dir enn pir aksidan de listwar. Deziem zafer li fer, li dir, li demann Sir Seewoosagur, eski bann Chagossien reprezante dan parlman, dan le konsey lezislatif? E ki lafot? Zot ki ti o pouvwar, zot ti demann Chagossien vinn dan parlman, zame zot nom enn Chagossien. Me li poz sa kestion la pou montre ki, be, pena mem sa lezitimite la. E trwaziem zafer, li dir, la li anfons le klou, li dir li koumsa ki ti ena enn nonb de posibilite e ki SSR ena le swa. Oubien retourn Moris avek lindepandans, oubien retourn Moris lame vid. E li dir li bien klerman ki Angle pa bizin mem demann permision Moris, parski Diego Garcia, se touzour sou Britanik. Koloni britanik. Li gagn drwa detas li e li pou fer li, li dir, se sa, let la la, ofisiel, li dir li ki li pou kapav detas li par enn Order in Council, li pa mem bizin demann permision Moris. Selman, li le fer li an akor, e li ti a kontan Moris aksepte. E dayer, ena enn lot zafer ki mo panse dimoun pa kone isi. Ti ena enn minis de Harold Wilson ki ti apel Barbara Castle. Mo krwar li ti minis de la Social Security, ti enn minis bien inportan, bien inflian. Li ti konn Sir Seewoosagur, li ti enn ami de Moris. Dan le Konsey de Minis, li vinn dir li, li pa dakor, li trouv lametod pa bon, li pa mind ki gagn baz pou bann Amerikin, me lametod pa bon, e pa pou kapav nek fer enn desizion administrativ, nek detas Diego Garcia de Chagos de Moris. Bann la dir li, nou fer enn compulsory acquisition. Li sot lao, li dir compulsory, me de ki drwa nou fer enn compulsory acquisition? Sa dan so biografi. Donk, e Wilson ek so minis zafer etranzer reponn li, get sa, nou finn chek tou zafer, li parfetman legal seki nou pe rod fer. Dayer, li bon osi mo dir ou ki, e sa sera kont komansman, si ou rod dan bann detay, pa ena tou detay ki mo panse zot gagne isi, dan bann dokiman ki mo'nn fer lor arbitraz, li ladan. Sa sera pa dakor ditou. A enn sertin moman, li dir koumsa, be, li pa bizin konpansasion, nou pran sa pou nou. Li pou sa ale, li pa bizin nanye. A enn sertin moman, li anmerde, li dir sa. Me seki extrememan, e sa ed nou boukou lor larbitraz, seki mo pa konpran ki manier sa arive, mo pena larepons. Pandan lakonferans, a enn sertin moman, zot break for lunch. Sir Seewoosagur retourn dan so lotel ki ti Strand Palace Hotel. Ki'nn pas dan so latet, mo pa kone, me li'nn pran enn papie de lotel, avek so antet Strand Palace Hotel, li'nn ekrir ek so lame, donk li pa al lanbasad, non, li'nn ekrir toutswit. Ladan li dir, be si zame zot insiste, mo pou dimann trwa zafer, drwa de pes, drwa de bann mineral rights, e drwa si zame ena petrol. Li ekrir sa ek so lame. E li insiste ek bann Angle ki, e bann Angle sede lor la. Dayer, sa ed nou pou nou gagn nou case devan le tribinal darbitraz ki nou ti fer, parski lefe la. E Langle aksepte sa, finalman. Donk, seki pou montre ki, e nou konteste. Toultan nou konteste, apenn lindepandans nou konteste. Mo krwar mem avan, ti ena de rezolision. Ti ena rezolision 2066 de Nasion Zini, ki dir ou pa gagn drwa, zis avan lindepandans, detas enn parti enn teritwar enn pei. Pa gagn drwa. Apre sa, finn gagn rezolision 1514, ki dir ki ena enn violasion de drwa. Deklarasion de 2066 la, 2066, mo ve dir, 1966, se enn deklarasion ki koz Moris mem, hein, spesifikman Moris. Donk, mem avan. E mo kone kouma sa arive. Parski kan ou lir bann dokiman, ou trouve, e mo kone sa ti pe arive, dayer mo'nn zwenn li, mo gagn sans zwenn li. Sir Seewoosagur ti al get Jomo Kenyatta, di Kenya, li ti al get Nyerere, li ti al get Kenneth Kaunda, li ti al get plizier dimoun pou ed zot dan Nasion Zini, mem nou pa ankor vinn indepandan, pou pas sa deklarasion 1966 la, pou dir ki bizin pa pran enn seksion teritwar Moris avan. Donk, dayer, kouma mo dir, se bann argiman nou servi divan UNCLOS, kan zot ti konn fer Marine Protection Area. E donk, finalman, nou pa ti ena swa. Be, si ou get le soz, zot pe dir ou, be, ou enn koloni, sa enn parti nou koloni, e nou pe fer li par Order in Council, me ou kapav retourne san lindepandans, nou vote, se santaz. Mo pa trouv lot mo apar santaz. Me azordi, 50 an apre, nou ankor pe lager mem pou nou regagn li. Eski lafason de fer di gouvernman azordi, nou ena enn sans? Mo fer ou rapel, ler mo trenn bann Angle devan le tribinal, sou UNCLOS, hein, Law of the Sea. Angle pran par sirpriz. Enn bann erer, e sa mo krwar si pli to Morisien aprann sa pli bon. Sa bann lopozision ki nou ena la, zot pa konn ki manier pou fer enn lager. Zot kapav fer palab, me lager zot pa kone. La, get ki zot fer. Zot fer komite. Apel tou lider parti politik, pou diskite lor Chagos. La, mo konn tou, bizin pran zot par sirpriz, seki mo'nn fer ek Angle. Ou kone, mo ti al dan enn fonksion a Grand River North West pou enn lasal nou ti pe ouver pou bann Chagosien. Ladan, mo'nn atak, mo'nn inpe dir anver Lezangle, mo dir bann ipokrit, zot nek dir, zot pena Amerikin, Amerikin dir Angle, zot ale ar nou, e mo'nn koz human rights, human rights, zot koze partou, me zot, kan zot human rights, pa konte pou zot. De pwa, de mezir, mo dir tousala. Anbasader Angle ti prezan. Li'nn avoy sa text la Foreign Office. Foreign Office, lerla ki al kone ki ena dimoun ki konn mwa bien, ki depite zordi. Zot dir dimoun la al get mwa. Ou panse mo kapav dir ki sa, se Geoffrey Cox, ki mo'nn fer privilez ar li an Angleter, ki zordi enn depite konservater. Zot apel li, li'nn dir mwa. Zot dir li koumsa, be, i paret ki ou konn Premye Minis Moris bien, Ramgoolam bien. Se enn de, wi. Li be kate dimoun mete. Koumsa, li enn boug tre korek, tre kiltive. Li dir, bon, ki li dir lor nou? Zot montre li sa papie. Li mem gagn sok, li dir mwa. Parski li pa konn mwa servi sa bann ton la. E lerla, li dir, be, li dir sa, savedir li ankoler. Lerla, bann la dir li, nou le apez lesoz avek li. Nou pa le sa vinn enn zafer pli grav. Me eski to kapav al Moris, invit li pou enn vizit ofisiel a Downing Street e nou diskite ki kapav fer lor Chagos. Ou kone Cox, li konn mwa bien, ki ti reponn zot? Li dir, mo advice zot pa invit li. Parski li pou gagn enn afron, li pou refiz linvitasion, because he will want meat on the table. Ki nou pou ti enn foto oportinite ek Premye Minis Angle. Bon, ou fer sa, mo ti pou fer. E lerla, li dir mwa, be, li rod perswad mwa pou nou gete avan ki kapav diskite, me sa pa pou rann Chagos, me ki kapav diskite, lerla, va fer enn rankont. Ki mo dir li? Mo konn li bien. Mo fer mo privilez, savedir se mo patron. Mo dir, les mo reflesi, mo bizin koz ek mo avoka. Mo rapel li dir mwa, be, to'nn pran bann avoka left wing, Philip Sands. Li dir, be, kan Angle bizin pran bann left wing mem, zot konservater, mo bizin pran left wing mem. Mo dir, mo fer sa kone. Mo fer, mo pa dir li, parski sekre deta bizin res sekre deta. Mo pa dir li ki mo sur le point pou al pourswiv Angle. Mo pa dir li. E ou kone ki kalite prekosion nou pran pou servi sa papie? Kan nou ti pe koz ek Sands, ek nou o komiser britanik, ti ena misie Seebaluck, tousala. Zame nou pa'nn esanz enn fax. Zame enn kout telefonn. Si bizin koz Chagos, oubien bann avoka vinn isi, oubien nou, nou al laba. Parski pa toultan ki zot kapav vini, zot dan case. Isi, pe gagn kritik dan parlman, Ramgoolam sak fwa pe profit enn lokazion pou al Langleter. Ou fer, ou pe diskit Chagos, e bizin fer li an sekre, pa kapav les Angle kone ki nou pe fer. Mo'nn deza ariv Langleter, misie Seebaluck inn ti ena pou zwenn enn dimans, inn organiz pou enn, bizin fer enn meeting, inn organiz dan lotel pou nou zwenn. Li telefonn mwa dan isi, enn zour avan, li telefonn mwa, li dir mwa, mo'nn organiz meeting la, nou pou zwenn tanto dan lotel mem, li pli sinp. Mo dir li, get mwa, misie Seebaluck. Li vinn get mwa. Mo dir, ou zwenn lor telefonn, ou organiz sa isi, Angle finn met bag la. Mo dir, non, cancel meeting, nou fer enn lot plas. Dernie ler, mo dir zot kouma nou fer. Koumsa ki nou fer. Pou servi sa papie la, Foreign Office. Ou kone ki nou fer? Mo'nn fer tam-tam, mo'nn fer konferans de pres, mo dir, ala, mo pe al servi Angle enn papie. Le komiser Mahen Kandasamy ankor la, li kapav dir zot, nou'nn fini aranze sa. Gramatin, li sorti, li fer wa dir, li plas enn lagazet, misie Sands, kot enn bann, swadizan bann trin underground. Lerla toulede rant dan taxi, al direk Foreign Office, servi zot papie la. Koumsa ki nou fer. Dan le sekre. Isi pe tal o gran zour ki nou stratezi pou ete, ki pou ete. Dayer, Beranzier inn pey lepo kase lor la, pa ti dir, si soz sorti dan Commonwealth. Wi. Kan li ki fer toutswit, Order in Council, li pa pou rekonet bann pei ki andeor Commonwealth. E dezieman, zot pas enn deziem ki mem bann ansien pei pa pou kapav. Zot pa pou rekonet. Pa kapav dir ou stratezi avan, e bann la, zot pa konpran nanye. Moris ki perdan ladan. Selman kan dimoun vote, zot pa konn tousala. Nou gete ki pa la pe fer lor Ramgoolam pou vote. Me ala laverite la. Moris perdan kan Prince Charles pa la. Parski nou ena bann amater, pir amater ki pe deal ek sa. Pou Chagos, seki inn arive. Mwa, mo kone ki inn arive. Letan nou gagn tribinal, e mo fer ou rapel, li bon zot rapel. Kan mo ti al tribinal, ki ti pe arive? Ki e Jugnauth e Beranzier ti pe dir? Perd de tan pou perdi kas, pou al pey avoka, pa pou gagn nanye. Se enn pert de tan inkrwayab. Nek la pou get bann lagazet ki zot ti pe dir. Ki inn arive? Nou gagne. E nou gagne tre for. E sa, se enn stepping stone pou nou koz lor souverennte apre. Se sa lide ki nou ti pe fer. Nou pa ti koz souverennte devan UNCLOS. Nou pe koz Marine Protection Area, nou drwa de lamer. E Angle servi sa argiman la dan zot argiman dan lakour, hein, si ou lir bann papie la. Li dir Moris pe servi sa e pe pran souverennte, se backdoor li pe vini. Pa devan, mo pa pe koz souverennte, mwa. E nou ti fer bien sir ki nou pa pe koz souverennte, nou pe koz nou drwa de lamer. Me sa, inn tom lor souverennte apre, otomatikman. Kan nou gagne, mwa, mo kone, bannla pe atann ki oblize asiz atab ek Moris koze aster. Bon, zot ti pou fer dir mem, mo pa dir zot pa ti pou fer dir, me ti bizin asize koze. Zot pe atann ki Moris pou demann pou zwenn la, oblize fer trouv bann solision inpe plis ki zot ti pe atann. Olie fer sa, Misie Jagad inn fer bann komite parlmanter lor Chagos, apel tou dimoun, zour Angle, li dir li fou anbasader Angle, reprezantan Angle deor, mo pa si vre, si fo, si li pe deklare, e insilte bann Angle, enn lepok kot ena Brexit pe vini, e li pa asize koz ar zot. Bann la bien kontan zot. Tande, koze pa koze. Ou ena lespwar ki enn zour Chagos kapav retourne? Me bann la konplik lesoz move kalite, hein. Konplik lesoz move kalite. Bien konplik lesoz ankor. Ti bizin profite kouma nou gagn kes lakour la, se seki nou ti pou fer. Pa al seki zot fer la, evantielman ki fa ti bizin ale, me pa toutswit. Me zot pa kone. Bann amater, zot pa konn nanye. Ou retourn dan pei dan lezane 90, 91. Wi. Finn pous ou pou retourn a Moris a lepok la? Ofet, mo pa'nn retourn a Moris a lepok la, mo dir, enn lot kote. Mwa, si ou rapel bien, avan eleksion 87, e Bérenger ti vinn dir mwa, fin de lalians, mwa ki pou le Premie Minis, et cetera. Mo dir non. E Jugnauth, li'nn ofer mwa le pos de nimero 2, apre li pou ale 3 an, parski li dir mwa, li pa le gagn defet de 60-0 parey kouma mo papa. Seki li dir mwa, lemo pou lemo, hein. Alor, li le evit sa, vinn ar li, li fer 3 an, apre li pou ale, apre mo take over. Alor, li pa pou gagn sa defet 60-0 la. Toulede mo refize. Donk, mo pa interese politik si mo pe refize. Pou gagn pos Premie Minis ek Deputy Prime Minister avek fitir Premie Minis, mo refize. Ena boukou ki ti pou refize dan mo plas. Mwa, mo'nn deside mo pou al fer des études de droit. Ok. Ler mo vini an 90, si ou al get inpe bann lagazet alepok, mo rapel Jean-Claude Antoine ti pe travay L'Express alepok. Mo fer enn interview ar li. Depi Langleter, mo dir mo kont lamanier pe fer larepiblik. Mo pa ti kont lapremier repiblik. Premie repiblik, nou ti pou, dayer ti pou met, an 83, ti pou fer Sir Seewoosagur vinn premie prezidan, me Bérenger kont. Sa personn pa dir. Li ti kont lapremier repiblik, si lamem lozik. Me li ti kont pou sertenn rezon, li ti le pli boukou pouvwar prezidan, et cetera. Bon. Mwa osi, se parey. Mo'nn kont pa le proze de larepiblik. Dayer, mo al zwenn Jugnauth pou dir li sa. E mo kont plizier kloz dan sa bann sanzman konstitisionel ki pe fer. Enn dan bann zafer ki mo'nn vreman fortman kont, se ki Jugnauth ti rod aboli lapel o Privy Council. Parski zot okouran. E mwa, mo'nn dir, se enn garanti pou Moris. Si Privy Council pa existe demin, tou Morisien pena garanti. Mo fer ou rapel, sa mem Jugnauth la, inkrwayableman, li ti nom bann ziz pou kontra. Ou kone ki sa ve dir? To rann to zizman, mwa ki pe donn twa kontra la. Pena indepandans zidisier alepok. Sa dimoun la pe rod aboli Privy Council, li dir wi mem. Se poukwa mo deranze, mo pey mo tiket, mo vini, e mo demann enn randevou ek Jugnauth pou koz ar li ki li pe fer bann erer. Olie koz ar mwa, be, li al menas mwa. So maler. Be, mo dir li, get bien ki sa ou pe menase la. Pa, mo pa le dir bann mo mo'nn servi, hein. Li pa tro elegan. Parski li osi pa elegan. E lerla mo fer enn kanpagn, li bon kone. Mo pa, sa zistwar boule li, vinn sers mwa Langleter. Tousala fos. Al get lakaz mem, zot pou trouve. Mwa, mo pa interese an politik, mo'nn refize a de repriz. E pos Premie Minis mo pe koze la. Me mo vini parski mo panse se enn gro erer si nou aboli le drwa dapel o Privy Council. Ler mo al get le lider di Parti Travayis, Sat Kamoulel, li dakor ar mwa, me li pa pou obzekte parski Jugnauth ena enn gro mazorite. E li pa le gagn lamannman. Mo pa'nn dakor ar li. Mo pa ti dan Parti Travayis alepok la. Mo ti al get Gaëtan Duval osi, mo fer kone. Gaëtan Duval dir mwa, to ena parfetman rezon, se enn dezas ki pe fer la. Me selman, li pa pou al kont li osi. Mo dir, me kifer si to dakor ar mwa, to pa pou al kont? Li dir mwa parski li ti kont lindepandans, si li al kont repiblik, zot pou dir li enn ladrwat touzour kont tou bann progre konstitisionel, akoz sa ki pa ti le kont. E mo dir li, be mwa, mo pou al kont. Tousel, mo pa manm Parti Travayis, mo pena enn lekip deryer mwa, me mo deside mo pou al exprim mwa kont. Mo pa pe panse mo pou deverse anba lao. Mo dir, mo al exprim mwa. Kone Directer Zeneral ki dir mwa? Li konsey mwa pa fer sa. Li dir mwa, to kone ki dimoun pou dir pli tar? Pena sime to pou gagn sa. Li ena full mazorite. Zot pou dir, Ramgoolam, so garson, premie pa li fer an politik, li al kras so latet ek Nivai. Mo dir, to kone Gaëtan, mo ankor rapel ki mo dir li. Mo dir, mo pa mind mo latet kraze mwa. Mo ena konviksion e mo pou al kont mem tou dimoun pou. E se poukwa mo fer enn kanpagn sel kont Larepiblik, kont bann kloz de Larepiblik, non kont la Première République dan sa sans la. E dayer, sa Kamboulel finn apel mwa la, kan li dir mwa, toulezour, pa sa va, toulezour, mwa, tou, mo dir, we. Parski zot pa pe get lintere pei, sakenn pe get so lintere la. Boukou soz pa'nn sanze, sakenn ankor get zot lintere la, zordi. Me mo al kont Parti Travayis, mo fer ou kone. Ler mo'nn koumans fer kanpagn, premie depite ki vinn ar mwa, se Balmik Gokoolsingh. Li dir, mo ena rezon. De la, sa fer enn, koumsi dir, dousman, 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 sa la grandi, ki finalman, li pa ena mazorite dan parlman. Mazorite, li ti ena plis ki trwa kar a lepok la, hein. Li pa ena mazorite. Donk, lerla, kan sa fini, mo retourn Angleter pou al kontign mo letid, mwa. Lerla, Boolell dir mwa, Satcam Boolell dir mwa, be si to ale la, be, li gagn sime lib. Li disoud parlman, to pa la, li fer eleksion, li gagn. Parski se tousel kapav blok li la. Me la, mo dir, non, mo pa prepar pou sakrifie seki inn ariv, ou kone, pou fer bar. Ou bizin gagn serten nivo de pas, mo fer tousala, aster pou al aret la, la, zis akoz politik Moris, mo dir, non, mo pa fer. Lerla, li konvink mwa ki fer enn demann o Council of Legal Education pou kapav donn mwa, retir mwa, e mo vini enn lot kout. Mo fer sa demann la Council of Legal Education. Zot rezete. Zot dir mwa non, parski mo'nn blok enn plas, mo'nn fini fer enn term, zot pa dakor. Lerla Satcam Boolell vinn Langleter. Li ti pe vinn Langleter mem. La li dir mwa, to kone, be nou pou al gagn bate eleksion, fer enn lapel. Lerla li sizere ki mo al get enn avoka apel Platt Mills, John Platt Mills, ki ti defann Badri e Depi, mo krwar, Privy Council. Mo al get li. Lerla li, li drafte enn lapel. Lerla zot donn mwa drwa. Me zot met kondision. Zot met bann kondision, mo trouv Yvan Martial pe krer la, kan zot ti rod fer mwa perdi mo siez kom lider lopozision. Me zisteman, laverite se ki zot met kondision. Enn de bann kondision ke si zot sanz le done pou lezantre. E zot ti ena lintansion sanze. Lerla mo bizin vinn dan sa dernie lane avan zot sanze la. Sinon mo perdi mo plas. Donk, se poukwa mo retourne pou lane. E dayer, se poukwa apre mo oblize al Langleter souvan, parski ena lexame tou le semenn laba. Ena assessment. E zot sanz zot lantre, se poukwa mo ale kom lider lopozision, mo deside ale. E zot komet labetiz, zot fer mwa perdi mo siez. Me ki sa ti reprezante pou ou kan ou vinn pran le flambeau du Parti Travailliste, lider la? Ki sa ti reprezante pou ou? Pou mwa, kone, se pa telman, on va dir, mo pe kalkile, mo vinn lider Parti Travayis, se pa kwa. Pou mwa, sete enn, mo ti le fer kiksoz. Ena bann sanzman ki ti bizin fer, ki mo panse ki ti bizin, mo gagn lokazion pou fer. C'était légitime que vous-même emboîte le pas au papa à la tête du Parti Travailliste. Me pa exakteman vre. Be, mo fer zot kone, zot paret pa kone. Parti Travayis, sel parti ki sanz lider sink fwa. Ou okouran? Wi. Maurice Curé. Li ti ansarz Parti Travayis. Pa ti apel lider alepok, hein, ti ansarz Parti Travayis. Apre Maurice Curé, kisannla dan Parti Travayis? Anquetil. Anquetil. Apre Anquetil, kisannla? Rosemont. Rosemont. Apre Rosemont, kisannla? Sir Seewoosagur. Apre Sir Seewoosagur, kisannla? Satcam Boolell. Satcam Boolell. Lerla mwa. E mwa, kan mo vini, mo papa pa vivan. Pa koz dinasti. Wi. Mo lager kont Parti Travayis pou vinn pran sa plas la. Donk, pa vinn koz dinasti. Ou le sel Premier ministre depuis l'indépendance qui arrested. Wi. Ki sa fer ou kom santiman personel? Me se enn fraz ridikil, se enn vandeta politik. Ou kone, Jagna toultan finn per mwa. Kan li perdi vot lor Repiblik, sa Bérenger dir mwa apre kan nou fer lalians, dan prezans Katari. Li dir mwa, to kone, kan li al perdi sa, dimoun vinn dir li ki Jagna finn depres. Parski li pa ti atann li pou perdi sa, ti ena plis ki trwa kar. Alor, al mont so moral. Li dir, ler mo al dan biro Jagna, Katari dir li, mo pa rapel si pa dir mwa gagn osi sila. Li dir li, li vremem trouve Jagna inn down. E li mont so moral. Lerla li pe dir li, li dir mwa, mo dir li, Anerood, ki to pe al fatig to latet ek sa? Mwa, mo ti dir twa, e Bérenger ti ena rezon, hein. Mo pa ti kone Bérenger ti pe fer sa. Bérenger dir li, mo ti dir twa, nou fer eleksion avan, lerla nou fer sanzman. Donk, persiste pou fer avan, ala get ki rezilta ki nou pa ti kone nou pou perdi, be nou perdi. Ou kone Jagna ki ti reponn li, seki li dir mwa, Li dir, "Paul, to pa pe realize ki'nn arive? To realize premie fwa mo fer enn defet enn boug ki pa dan parlman la? Mo pa'nn fer defet ziska ler la, mwa." So zem, li per mwa. Alor, mo panse li fer enn vendetta politik. Li'nn panse kan li pou fer sa, li pou fini mwa net. Seki li pa realize, mwa mo'nn dir e mo redir. Si enn zour mo'nn pran enn kas komision, mo aret la. Ler zot pa pe resi prouve, mo'nn trouve ziska ler la. Nef sarz inn mete, 11 sarz inn mete, nef inn reye par lakour, tou bann foste, fos fonksioner vinn fer fos afidavit, ou'nn deza trouve sa ou? Tou sa finn arive la. E 9 lor 11, sa apepre plis ki 80, 82%. Fini. Res de, enn, mo panse nou pou gete, mo pa le fer komanter lor la parski dan lakour. Me mo panse, zot panse ki sa pou zot fini mwa. Me tan ki mo kone, mo inosan. Mo pa lager. Me sa, li reste dan listwar, mo pa panse ki... Me mo krwar zot fer enn erer extraordiner, parski non selman li reste dan listwar, zot terni limaz de Moris. Eski ou ti pou panse an 2014 ou pou perdi eleksion? Non, zero, fransman, non. Mo ti konvinki. E mwa, Bérenger, hein? Ki pa prinsipal erer, hein? Plin erer, bout an bout. Bout an bout, mo pa trouv enn kanpagn ki mo'nn fer avek otan derer. Ou regrete sa lalians la, an fin de kont? Nou pa'nn explik prezidans ditou. Dezanmi, nou pa'nn explik ditou. Dimoun pa'nn konpran. Ki pouvwar prezidan pou ena, ki pouvwar premie minis pou ena, dimoun pa'nn konpran. Petet sa ti fer per, non? Nou fer per parski nou pa'nn explike. Nou panse dimoun pou konpran. Me dimoun oubliye. An 2000, ou kone, letan Komision SAX vini, parski travay ti toultan kont-proporsionel, hein, mo bizin dir ou sa. Mo sipoze ou kone. Wi. Letan Komision SAX vini, letan deba dan parlman, mo fer diskour an faver de Komision SAX. Mo dakor ek SAX. Letan Bérenger kone al gete dan parlman ki li dir. Li dir, ena enn zafer ki'nn arive zordi dan parlman ki personn pa'nn remarke, enn gran zafer inn arive. Pou lapremier fwa, Parti Travay solider pou enn doz de proporsionel. Bérenger dir sa dan parlman. Donk, zot ti pou enn doz. Ena plizier rezon ki fer nou pou. E dayer, finn gagn, ou kone konbien komision finn fer lor reform elektoral? Set. Set komision finn fer lor reform elektoral. E nanye pa'nn fer apre. Mwa, 2014, mo ti prezant enn papie, mo sipoze bann tou zournalis ti gagn lepok la, hein. Li ti lor website, mo pa kone si zot ti li, pa ti, Renewing Democracy Electoral Reform. Tou ladan. E boukou de resers mo'nn fer ladan, hein. Ena bann zafer ki dimoun pa kone ena ladan. Si zot lir, zot pou trouve. Mo'nn explik ki manier sistem elektoral inn evolie, kifer inn met sa sistem la, ki ti ete, ki pa ti ena, et cetera. E nou propoz enn doz de proporsionel, enn ti doz proporsionel. E dimoun pa fer nanye, be zot rezete. Nou ena enn sistem best loser. Ya. Ki, zot pe dir sa'nn servi depi lindepandans, sa'nn servi a kelke soz. Wi. Eski pa'nn ler pou get rid of? Be si ou lir sa, ou pou trouve ki mo dir exakteman sa, non. Ena plizier rezon. Dayer, li, ki mo dir o komansman, hein, nou bizin donn lanouvel zenerasion, bann zenn, enn sistem ki koresponn a zot aspirasion. E ena plizier zafer ki'nn arive ki nou bizin reform elektoral. Pou koumanse, kan zot gagne an 82, zot komet sa gro betiz. Pa enn betiz as such, me ti bizin kone ki zour zot fer sa, the clock starts ticking. Parski nou sistem ki ti dir, best loser, li depann lor poursantaz de sa kat swadizan kominote la. Right? Li depann lor la. Ou fer census tou le 10 an. Dernie census ti fer avan eleksion 82, sete 72. 82, le nouvo gouvernman MMM, PSM, dir zot pa pou fer census parski li kominal. Mo konpran sa. Me kan to'nn fer sa, to pa kone ki problem la pou vini divan? Parski zordi ki pe arive dan lakour, ena Seetalsingh so zizman, ena plizier zizman pou trouve ladan, si mo pa kone si zot kapav gagn li pou dokiman la, hein, parski mo pena tro boukou kopi, mo donn dimoun. Zizman la ki dir, li dir ou pa kapav ena enn sistem ki baze lor best loser, baze lor etnik. Me kimanyer ou kapav baze lor etnik kan ou ena enn sistem ki an plas depi 72, parski popilasion sanze sa. Me 50 an apre, ou mem sistem, li nepli baze, li fini fose. Donk, kimanyer ou kapav desid sa? E dayer, dan UN, so zizman, li dir ki oubien ou ena de swa, oubien ou refer census, ki mo panse enn move kiksoz, tou kalite redivize ankor, oubien ou fer enn sistem ki bypass the best loser system. Sa ki li dir. Dayer, bann lorloz, li bon, mo dir ou enn zafer ki petet zot pa kone. Ou kone De Smith, ki ti ekrir Konstitision. Li mem ti sirtou a la baz de Konstitision. Ou kone ki ti dir sistem Best Loser? Li ti kont sa zafer Best Loser la, li. Li dir sa pa pou fer Moris vinn enn nasion zame. E li dir bann dimoun ki pe pronn le Best Loser system, zot mem pou pli gran perdan evantielman. Li dir sa, e li dir koumsa, it's an evil, and an evil nevertheless. Li ti mintenir kont. E finalman, li bizin fer bann konsesion. Li bizin fer bann konsesion, pei divize, sakenn pe krwar li menase, et cetera. Me dan bann zizman, dan dernie zizman Privy Council, li vinn dir ki soz, Sital Singh dir sa bien kler, ki vedir, ki mem dir popilasion zeneral, hein, e se sa le way of life. Ki vedir way of life? Si ou get sa zizman Sital Singh la, me li frapan. Ki mem ou kapav dir enn dimoun pou pas so way of life? Parski li mem dir, ou kapav enn Indou ris ek enn Sinwa ris, ou ena mem way of life ki enn Indou ris ek enn Indou ki pov. Zot kapav dir li sa dan way of life. E zot dir ki bizin fer kiksoz. Sital Singh, so premie zizman dir sa mem, apre inn gagn plizier zizman. Me sirtou seki inn arive ek Alternativ ek Rezistans. E mo felisit zot pou sa. Zot, kan zot inn ale devan Privy Council, Privy Council ki'nn dir. Sa osi zot ti pou intervene, hein, mwa mo kone ki'nn arive dan Privy Council. Si pa ti ena Amin Moollan ek Geoffrey Cox. E sirtou Amin Moollan, mo le dir. Parski ti pe Electoral Commissioner. Nou kone bann lord ti preske pou al intervene. Se Amin Moollan ki'nn dir zot, zot pa kapav la, asize o bor de la Tamiz, desid enn sistem elektoral pou enn pei indepandan. Bizin donn zot letan ankor pou zot sanze. Get lord ki dir. Lord dir enn zafer, li bon ki dimoun, parski boukou dimoun pa realiz sa, hein. Li dir ki bizin, li pou donn sans Moris koriz sistem la bien. Li meyer zot dan diskision, zot koriz sistem la. Me si zot pa fer li, the question may come down, zot kapav, li pe invit zot pou vinn revinn Privy Council, e la, li pou transe, li pou trans dan nou plas sa kou la. Sa le danze. Angle met enn sistem lor nou. Kan nou ti bizin pe fer li noumem. E sistem la pa ti enn dibout. E dan UN ki li dir, kan zot al UN. UN nou ti kone pou perdi, hein. Mo rapel Bérenger pe dir, be, Sekreter Zeneral pa'nn ale, pa ale, sa fer pa ekri sa. Wi. UN trouve ki Moris inn viol lartik 25 du Covenant on Human Rights. Viole. E li donn enn warning Moris ki bizin repar sa pou kapav kontigne viol lartik 25. Kaler napa arive la. Mo pa kone Rezistans Alternativ, mo krwar zot kes pe revini. Pa kone kisannla pe fer zot kes, me pli zot fer vit, pli ti pou bon pou zot mem. E mo fer ou rapel, mwa, mo ti fer enn amandman konstitisionel, mo ti ena lapwi de MMM, pou ki dimoun nepli oblize dir ki kominote li apartenir pou zot kandida. Apre sa soz la, apre sa zizman la. Me eski enn zour Moris kapav gagn enn Premie Minis ki pa Indou? Mwa, enn de premie ki dir ninport ki Morisien gagn drwa aspire pou vinn Premie Minis Moris. Non, eski ou panse nasion la inn pare pou... Fode dimoun aret pans an term kominal. E kouma mo fek dir, boukou dimoun ankor pans an term kominal. Get kan eleksion vini, ki ale. Setadir nou pankor vinn enn nasion. Be, akoz sa mo'nn propoz sa bann reform la, bizin al ver sa direksion. Kifer mo'nn propoz enn sistem a la fransez? Ki so rezon mo'nn kapav propoz sa? Oubien pouvwar noumem, ki nou eternel. Si ou ena enn prezidan ki eli o sifraz iniversel, li kapav kominal, li tas so poto lamem la. Li pou bizin pran an konsiderasion tou dimoun pou li resi vinn prezidan. Sinon, li pa vini prezidan. Deza, ti enn pa an avan. You get the government you deserve, va dir. Pandan se 50 dernie zane, nou trouv mem nom, mem patronim dan le sekter ekonomi e osi dan lapolitik. Eski sa finn kontribie a la stabilite de nou pei, ki nou pei... Mo pa dakor ditou, se poukwa mo koz riptir. Dimoun dir ki mo le dir pa riptir, mo pa le tro donn detay aster la, parski boukou dimoun panse a mwa sa regilie. Ou trouv sa normal ki lekonomi pa demokratize, ki pena bann nouvo akter ekonomik, ki bann ti antreprener ki zot ki kre job plis ki bann gro, zot gagn tou kalite difikilte, e lor la, MRA asiz zot gramatin tanto, kifer bann gro la pa gagn problem MRA? Parski ena gran avoka, gran kontab, zot kapav peye. Bann ti pti la ki pe gagn problem. Aras zot gramatin tanto, koumsa ki Moris pou devlope, me nou pou res parey dan 100 an. Se poukwa mo pe koz riptir. E mo ena lintansion, riptir ve dir riptir. Le kote sosial, le kote ekonomik, le kote politik. Nou pran leson, kouma dir, non? Non, me mo'nn trouve avek lexperyans ki mo bizin aksepte, hein, mwa, mo premie dimoun pou aksepte mo bann fek vinn dan politik, nou zwe dan le sistem. Me le sistem, me si nou zwe dan le sistem, tou dimoun pou res parey mem. Gran pou res gran, ris pou res ris, pov pou res pov, klas mwayenn pou res ferme o milie. Me, on peut dire le système politik depi se 50 dernie zane, li res touzour parey. Panse dan lezane ki pou vini, eski... E si Morisien servi zot lespri, relir sa, trouve ki nou propoze ladan e kifer nou propoz sa, petet. Si zame ou revinn o pouvwar, eski sa bann lide ki ou ena dan sa liv la, avek tou lekip, eski nou pou ena enn lot direksion pou ale? Be, mo bizin aksepte lerealite osi. Nou propoz sa ki'nn arive. Nou perdi eleksion. Donk, mo bizin pran sa an konsiderasion, parski mo osi mo le gagn eleksion. Non, non, setadir, eski nou pou al dan enn lot direksion, enn nouvel vizion? Wi, wi, wi. Direksion pou nouvel. Me le sistem, petet pou bizin, pou oblize dayer la, avek seki pou arive dan Privy Council, pou oblize ena enn sanzman. Eski nou lekonomi pou touzour sustainable? Nou trouve ki ena enn aging population. Eski nou kapav kontigne koumsa ekonomikman? Antouka, enn zafer mo kapav dir ou, si sa bann de inkonpetan la res o pouvwar, be Moris bankrot. Sa mo kapav dir ou. Nou pou bizin gete, nou ena enn aging population, kouma ou dir. Nou deza propoze sa, Ramadan deza propoze sa. Touzour, ou kone, pou fer amenn sa bann difisil. Se poukwa bizin enn gouvernman stab, enn gouvernman for, ek enn lider ki pa per. Pa pou nek kriye lor televizion, me fer seki bizin fer. Le Parti Travayis inn fer lalians avek MSM, MMM. Eski next time ki pou ena eleksion la, eski ou panse parti kapav sustain tousel dan lezislativ? Mo'nn dir sa a plizier repriz. Me pou sa arive, bizin ki tou bann kominote trouv zot dan Parti Travayis. Mwa, mo le fer sa, refer sa Parti Travayis ki ti ete avan la, kot tou kominote trouv zot plas dan Parti Travayis. Finn ariv enn erer de listwar. Ofet, sa inn koumanse par eleksion lindepandans, kan boukou minorite inn al lot kote. Lerla ki Parti Travayis inn vi kouma enn parti zis mazorite indou. Me sa pe sanze. Zordi, mo le sanz sa. Fode dimoun aret pans an term de kominote, de kas, et cetera. E ou pou trouve dan prosenn eleksion, non selman ou pou ena boukou nouvo, me pou ena bann bon kandida dan tou le kominote, hein. Sa mo kapav dir asterla. Me o nivo leadership mem di parti, apre ou, ou ena enn lot dimoun, eski li bizin sorti de lakominote indou? Pa neseserman, pa neseserman. Ou kone, dimoun ki ti konn Rosemont kone, Rosemont ti kapav lider Parti Travayis. Deza, dayer, pa ti apel li lider alepok, hein. Me Rosemont ti cut across the board, sa. Pou donn ou enn lexanp. E pa neseserman. Pourvi li reponn a aspirasion, sirtou bann zenn. Eski bann dimoun pou pre pou aksepte enn dimoun out ki enn indou? Me, kone deza nou, kone enn zour, mo bizin dir ou enn zafer. Kan mo gagn 95, mwa mo ti dir Paul Bérenger ki mo panse bizin limit le term de Premie Minis. Mo finn vinn Premie Minis, hein, mo pe milit mo prop term la. Mo ti bizin limit li a de fwa, parski mo'nn trouve ki'nn arive ek mo papa, mo'nn trouve ki'nn arive ek Jugnauth. Mo pa krwar li enn bon kiksoz, nou limit term a de fwa, a de manda konsekitif. Bérenger ti kont. E Bérenger ti ena rezon kont. Mo konpran so lozik. Li dir, "To kone ki problem? Nou pa'nn kanpe, nou. Ena zis 1.2 milion alepok, Morisien. Dan sa 1.2 la, pena boukou dimoun ki kapav vinn Premie Minis la, hein. Zot kapav ena aspirasion vinn Premie Minis, me pena tou dimoun ki kapav trap sa balon la. Be dir mwa, be nou pou ariv dan enn sitiasion taler ki nou pou gagn dernie fatra pou vinn Premie Minis. Parski pena lot. Parski nou diskalifie boug ki kapab la. Donk, mo pran sa an konsiderasion, nou pa amenn sa lalwa zame. Mo panse ankor ena rezon. Me dimoun parfwa pa reflesi. Met ninport ki vinn Premie Minis, get ki pe arive la. Pa pas par eleksion. Mo touzour pe dir dan Grand Bassin, mo'nn gagn sans mo Premie Minis. To bizin dir mo'nn gagn sans mo Premie Minis, mo rant pa dan pos. To pa'nn eli Premie Minis, twa. Vinn dan eleksion la, nou gete. Sa bout la pa ve dir ditou, be laparey Leta pe servi foul-foul. Pankor ena sa lide de d'une deuxième République à la française, pankor ena li, non, la? Me li'nn rezete par lapopilasion. Pa krwar enn bon lide, mo rapel sa. Donk, pa kestion. Me, kone, mo bizin gete osi, nou pa fer politik zis pou dir lesoz. Si nou pa gagn pouvwar, nou pa pou kapav fer bann sanzman ki nou le fer. Donk, mo pa pou rod amenn sa ankor. pou gagn mem problem, parski dimoun pa'nn konpran. Si avek enn letan, petet pa mwa, petet enn lot va fer li. Ki ou swe pou le 50 prosenn zane? Nou pa pou la, nou, me ou ena enn swe, ki ou swete Moris devenir? Mo swete ki laklas politik, nou gagn meyer klas politik. Bann dimoun ki pre lindepandans, se bann dimoun kiltive, ki li Duval, ki li Vivek, ki li Lesage, ki li Marchand, ki li Lekamin, ki li Bissoondial, ki li Razak Mohamed, ki li Sir Seewoosagur, natirelman, se enn lekip de zan kiltive ki konpran ki vedir politik. Nou pa fer lennmi dan politik, nou fer adverser, nou fer bann propozision pou lepei. Nou pa kalkile pou ki manier nou pou akros pouvwar e nou ramas kas. Pa sa. Get ki pe arive zordi la. Al gete kantite koripsion ena dan Moris la. Se bann la ki pe montre mwa ledwa. Atann, zeli. Votre plus grand regret? Un seul. Le plus grand. Trop de regrets. Trop de grands regrets. Boukou zafer mo ti fer diferaman, hein. Mo pa sa bann dimoun ki dir, si mo ti revi, mo ti refer tou parey la. Enn de bann gran regre ki mo ena la, la, se de eleksion. Wi. E mo panse se tre mal kominike tou nou proze. Nou'nn tro overconfident. Nou pa'nn trouv bann sign ki devan nou. Nou'nn panse dimoun pou konpran e mem pa sa de gran parti, donk pena sime ki nou pou perdi eleksion. 60-0. Si mo ti la pou refer sa kanpagn la, mo ti fer li bien diferaman. Me ou ti pou fer lalians ek MMM la? Mo panse wi, parski mo pa ti le fer lalians ek MSM, e mo pa le mem fer lalians, parski mo'nn fer lalians ek MSM, inn kout ase. Beranze avek tou se defo, li ena sertenn kalite osi, sa aksepte. Mwa, mo le al Parti Travayis al tousel. Mo ti krwar ti pou pli sin, sakenn al tousel, MSM al tousel, sakenn al tousel, MMM al tousel. Apre nou get rezilta. Inn deza arive dan lepase. E la, se enn lalians post-elektoral. Si bizin. Mwa, mo konfian, sa gagn tousel. Si sakenn al tousel, gagn kouraz al tousel. Me nou ena bann bon dimoun dan lopozision, Alan Ganoo. Nou ena Xavier Duval, so lekip, bann dimoun tre konpetan, hein, mo bizin dir. Mem mo bann adverser. Mersi. Mersi boukou. Mersi.